santo chéve añetete Erekopágui la che gustáva pende cuerpito Chemotavýta ku rohechárõ che pirimba. Mba'éichapa, mba'éichapa jepivéramo guáicha jasaludámante ore ko'a roñakostumbra rosaluda ápe ñane sy guasúpe, todos los compañeros de trabajo siempre ohasa ko'árupi ojovasami, upe oñepyrũva pe ijornada jave las 4 ápe lo mitã ja oúma voi, ha'e entonces primero ohasa ko'ápe ojovasami, ojerure osẽ porãmba hag̃ua tembiapo ko'a ko árape, upéicha ko ore ko'ápe romba'apo ha che avei ahasa amo justamente aguyje karai sonidista, aipóna ñanemopirĩpirĩ voi ñahendu ya las caravanas umíva ha 30 años ñanendive ñande rovasa hague, 30 años ma oĩ hague ñanendive ko escenario de Ka'y'uhápe ha péva la madre del Paraguay ma'erãpa ja'éta ambue. La mayoría de la gente imandu'a siempre oñepyrũta pe hembiapópe, ijornádape, idía, ojovasami Tupã ha isy, Tupãsy reraitépe. Ha upéicha ñañepyrũ pe ñane rembiapo. Ha ore avei ko'ápe Ka'y'uhápe upéicha ikatu hag̃uáicha rotransmiti peẽme pe marandumi noticia ha ñakomparti oñondivekuéra opaichaguáva música paraguaya, opaichagua parte del folklore, aipóichagua ha aipóna ñahendu kyre'ỹ porã ko'ãva Virgen querida umíva ha mba'e. Bueno, buen día los televidentes, mba'éichapa kuñakarai, señora, karai guasu, péichante avei ha ápe los compañeros de trabajo he'ika peẽme buen día avei porque ha'ekuéra valle'íma oĩmba pende rérape omba'apo hag̃uáicha. Bueno, cada uno los señores de la cámara, karai director de cámara, karai sonidista, upéichante avei, en fin, la producción ápe ahecha Liz Méndez ajevy las 4 ha'e ja ápe ndopytavéima mba'éiko ojepyso ku jagua katupyrýicha ápe ha pépe, bueno, ha upéi amo técnica-pe upéichante avei los amigos, ha bienvenido karai director, don Anína pene tie'ỹ voietereíngo miércoles 10 ñañepyrũ ramo 2024 ha péicha jeýma. Ha ha'e don Francisco Rodríguez, ñande director de cámara que ko este día. Sí señor, ha lo mitã ko upéicha he'i chupe ajéva pe yvy ojepoi hãi hetáva he'i. Pero ore ápe karai director Francisco Rodríguez pero oikuaa chupe. Ha ingeniero de luces upekuévo ha'e ojapopaite niko. Bueno, jahami técnica-pe, control central-pe, edición-pe, maquillaje-pe, ore reta ko hína jepivéramo guáicha. Bienvenido entonces a los compañeros de trabajo. Ha peẽme peiméva ñane retãme ha peiméva tetã ambuépe paraguayo ha paraguaya guapo cañón ha guapa cañón ja'éna ojupekuéra. Bueno, este día roñepyrũma ñane rembiapo kay'uhápe SNT rupive ha katu jajevaléta hína umi música paraguaya pururu porã. Heta ivacaciónva por lo mismo-nte oñeacostumbra opu'ã voi ha okay'umi, oñomongetáma la familia-ndi, la patrona-ndi, pe karaíramo ajépa térã upéicha ñaimeñeína. Ha oplanifica mba'épa ko ivacación aja ojapomíta, sajemiépa moõtopa ohóta, ohótapa omba'ejoguami térã mba'e ajépa umíva ko ñaplanifica pe kay'uhápe. Ha katu las hermanas Caballero rehe jajevaléta ikatu hag̃uáicha oamenisa ñandéve kay'uhápe ko árape, ko miércoles 10 de enero-pe ñaimévoma hína jey ajépa pya'e jaháma hese, casi ya ñamboty jeýtama ko primera quincena de enero. Ha jaha hese, 10 de enero-pe ñaimévo Aratiku kuarahy'ãme peteĩ tema musical ha'ekuéra ojapokuaa hechíte. Ko'ág̃a ápe jopói regalo ramo ogueru peẽme ha'ekuéra. Tañemo'ãmína kuarahy ratãgui, taikemi nde guýpe che aratikumi. Apay rohekávo che képe añandúgui, py'ỹi che pejúva porã yvytu. Mbaraka opáyva ko che jyva guýpe, te'ími añatõivo ko techaga'u. Kerasy otytýiva ko che ãngapýpe, tesay syrýpe kóina mbojahu. Amañáma hína ñahandupávo ko música paraguaya aratiku kuarahy'ãme, ahecha ñande diario-kuéra paupaite ñande aguyje doña Gloria Samaniego, vamoite Gloria Ramírez ha mba'éiko oĩ ha'e recepción-pe ha umi guardia-kuérape saludomínte mba'éichapa nde ko'ẽ don Roque ha'e ñande compañero de trabajo gran señor guardia pépe custodio educadísimo karai guasu entonces chupe g̃uarã ñane maiteimi avei ha siempre ñande recibía con los brazos abiertos ha con su peculiar saludo de bendiciones para el día. Péicha ko ha'e don Roque. Bueno, saludo ichupe ha jaháta corte míme hína roprepara corte ikatu hag̃ua chupe ambue pa'ũme jaipekapekáma pe diario rogue ha jahechami alguna noticia positiva térã katu oiméramo jaikuaami va'erã avei noticia mba'éichapa ñaime hína cuestión de salud ñane retãme umíva rombyesa'íta penendie. Pero jaha córtepe ha upéi jajevývo umi mba'e jajapóta. Oho che tetãmbo'épe jaiko porãve rekávo, pyharevete ohasávo roñe'ẽimi pahaite. Aipojopývo ichupe tesay okukúi heságui ha oje'óivo che rendágui ho'a pytũ che rehe. Ore mitãmi guive rokakuaa ojoapytépe vy'a saraki pukápe nandimírõ jepe. Ramoiténte upe hague naimo'ãi che mandu'ávo aipo ha'e oherejávo ha ohóvo mombyrete. Jaiko porãve rekávo Paraguáipe ndaikatuígui osẽva guive cuartel-gui mitãkatupyreta tetã ambuére ohopa ko'ẽvere ijetu'úgui ha itúva pópe ohechágui héra yvoty ipirupa. Ma'erãiko norna voiete ñopũma ñane korasõ ha ñande realidad Paraguáipe ajépa ha jaiko porãve rekávo hetaiténgo ñande rapicha paraguayo aremi vivéma tiempo atrás ja'éna ichupe guivéma niko ojeho pe tetã ambuépe ha ojejepoyvymi pe mejoría rehe ajépa jaiko porãve rekávo heta tapicha omotyre'ỹ ifamilia ja'e ichupe oho cuatro cinco años-pe ae ojevy jey ha umíva cierto guaitéko pe karai Barreto ajépa rembiapóko hína ko ñahendúva ko tema musical Grupo Génesis ndive. Muy bien, Adrián Barreto rembiapokue jeiko porãve rekávo. Bueno, péicha ku hína ha'eta oĩva colectividad paraguaya upéicha rupi tetã ambuépe oñeforma ha upe rupi pe ñande culturami ha'ekuéra avei omantenéva upépe, pe ñane rembi'u, ñande jepokuaa, upéicha rupi ko ka'a ha mba'e ojegueraháma tetã ambuépe oĩ pe colectividad paraguaya. Ha upéi la extranjero-kuérape ogustáma voi la ñane costumbre, ho'úma la terere, ho'úma la ka'ay ha mba'e hikuái avei a través de los paraguayos ogueraháva pe ijepokuaa pe icostumbre tetã ambue gotyo. Bueno, upéicha fuerza a todos los paraguayos peimemíva hína tetã ambue taha'e ha'éva tetãme avei. Ápe katu iporã hína pe sector porcino hína chupe umi kure ocriáva ha mba'e gente he'ína sector porcino proveerá 20.000 kilos de carnes al mes. Ha upéva iporã mba'e hína pévape mitãnguérape oĩta hína pe almuerzo escolar umíva ha mba'e umívape ohóta hína pe oiméva en diferente forma og̃uahẽta hína mitãnguérape okaru hag̃ua pe almuerzo escolar. Ha ke oĩ hetáma hína oĩva colegio, escuela ogueraháva doble turno pe ja'e chupe mitãnguéra ohótava las 3 de la tarde peve ha mba'e pyhareve guive. Entonces umívape hína escuela pública térã oĩ avei pe escuela subvencionada he'íva ichupe, umíva hína pe a la mitad privado ha a la mitad público ajépa oipytyvõva avei chupe Estado. Ha entonces 360 millones de guaraní al mes oikéta hína pe repy ja'e chupe pe 20.000 kilos de carne ojapo ha mitãnguérape almuerzorã. Excelente péva ndaipukuvéi jeýma oĩngo dentro de ume rasamíntengo ja oĩ jeýtama voi pe mba'éiko hína actividad escolar ha mba'e. Maestrakuéra ko'ág̃a la opytu'u sapy'aitemi hína hikuái, merecido descanso ahí los mbo'ehára ha upéi katu ja ona jeýtama hese hikuái inscripción umíva oikóta vove avei. Térã oime voi oikóma ambue hendápe oikóma inscripción ha mba'e, oasegura hag̃ua plaza ahí. Bueno, umíva umi mba'e ha upéingo che cuaderno che aĩmbemi umíva. Aipóna mbo'ehára ñanemandu'ávo tamoapesã che ñe'ẽ, don Teodoro S. Mongelós rembiapokue ajeve imaestra imandu'a. Ñahendumi mbykymi Hernán. Che ñe'ẽ mayma yvoty rekovia ha ipype toro añuã ko che py'a renyhẽ. Upéicha, upéicha ko maestro-kuérape jasaluda buen día a todos los docentes, taha'e ha'éva escuela, catedrático, lo mismo taha'e ha'éva profesor, maestro, docente, opavavetévape. Ha upéi ñanemandu'a jeýma ñane cuaderno cha'ĩmbemi aja pe año pasado guare jaipurúta los primeros tiempos. Ajépa mitãnguéra, mitãrusu, taha'e ha'éva oremandu'a pende rehe ka'yruhápe japytu'imína. Ha upéi ñarretoma jeýma ñane año lectivo jastudia va'erã ikatu hag̃uáicha ñasẽ chi'ĩgui he'iháicha lo mitã pe educación mante ñaneguenohẽta hína avei. Ha upéi he'i oĩ pe comercio kuéra ko'ág̃a mbeguekatu péicha ojerrecupera oho pe pandemia rire he'i. Afirman que 2023 fue de superación de la prepandemia he'i chupe. Entonces ko'ág̃a ko 2024 ikatúma ñasẽmba jahávo pe cuestión económica he'i ningo ikatúne hag̃ua orrepuntamie avei. Buena música paraguaya roguereko pene mba'éra hína ápe, mientras tanto ahekamie noticia rokomparti va'erã penderehe, por ejemplo, penendive. Por ejemplo, migraciones he'i avei ápe preregistro usado por 80.000 viajeros. Oviaja con lo mitã, oho la tetã ambuépe, oime oúva la ñane retãme avei ha péicha, ápe umíva umi número ombohasa ahecha diario upéva osẽ La Nación-pe. Bueno, aguyje ichupekuéra ha ipóva Paranare umíva ñahendu ojahávo Noches del Paraguay, umíva ápe don Hernán ñanemboapysakuahory. Pero oĩ otro tema orregalátava ñande las hermanas Caballero ko'ã kuñataĩ ahy'o joyvýpe, ahy'o iretépe ogueru ñande ko'ãichagua tema musical. Ha jahayhúko, músico-kuérango omoñe'ẽkatu pe iñinstrumento musical, ajépa? Taha'épa mbaraka, hi'árpa térã mba'e. Ha kóva ko vuéltape, mbaraka che irũ he'i niko péicha oru las hermanas Caballero ápe kay'uhápe pene mba'erã. Che naikotevẽi kuatia ni lapi'a che remiandu ahai hag̃ua. Kuatia rangue otyty che pópe che ñe'ã huguýva lapi myakyha. Ha che mbaraka che jave ndokýiva oikuaapaite ahasáva che. Isẽipu hague kuña oñehẽva che ruguy rendy ha'e itombogue. Ha che mbaraka che jave ndokýiva oikuaapaite ahasáva che. Isẽipu hague kuña oñehẽva che ruguy rendy ha'e itombogue. Añatõi javérõ itenondepáva ku myerakuãva ahu'y pore. Kerasu ojo'óva tyre'ỹ apytágui nde che pohãnóva ha jeve aikove. Nentema che irũ ág̃a mbaraka repyta vy'ári che moirũ hami. Tenonde ahárõ nde che tyvy ári tove ta'ipu ne sakãngymi. Nentema che irũ ág̃a mbaraka repyta. Ipyharekue serenata el ko'ẽtĩ jave voíngo omoĩ ñande ha upéva jaha ko'ẽtĩ rekávo hína pe Hernán, bueno, lo que es la año de experiencia, ajépa ojuhu pe tema musical pe ñanemomandu'a ha jahápe ko'ẽtĩ rekávo hína haipoa la serenata el ko'ẽtĩ jave. Tupãsy pu'ãicha nderayhujami Péina og̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Ha upéva ha'éma diferente tipo de ko'ẽ ko ñahendu sapy'ánte pe este ohasa pe hora ohóvo hína pe de madrugada jaha la ko'ẽ lado hína ha oĩ ko'ẽju he'i nde ko'ẽ morotĩ, ko'ẽ pytã, upéicha ajépa sapy'ánte pe kuarahy ja obrilláma osẽ mbegue katu umíva pe ko'ẽ pytã ajépa ha upéicha ku ñande reko ñane ñane retã Paraguáipe ajépa. Ha roprepara ápe ahechamíngo avei he'i reiteran la importancia de no acumular objeto. Upéva he'i ñandépe cuestión de salud oĩhápe pe objeto ky'a térã mba'e ndajaipuruvéima upépe jeko pe ñati'ũ, bicho, mba'éiko pe alacrán umi ojaitypose upépe he'i pe objeto ndajaipuruvéi. Entonces ikatúramo ndajaipuruvéima ñanohẽva'erã okápe ha togueraha basurero térã oiméramo tapichápe ideprovéchota upéi togueraha ajépa upéicha ko sapy'ánte oĩ gueteri ideprovéchova mba'e entonces háke la Aedes aegypti he'i pévape dengue-kuéra hína ndohomo'ãi voi hikuáicha ni ñamosẽramo ndohói ovy'a ñanendive hikuái entonces ápe objeto no acumular objeto viejo he'i ñandéve ñane ñanemomandu'amívo pe cuestión de dengue epidemia-kuéra ñane retãme ani hag̃ua ñande jopyete jahávo ñaína. Bueno, kóicha cortemíme rohóta sapy'aite, ambue pa'ũme jahechamíne mba'épa la producción ko árape oprepara ñandéve más noticia térã ambue mba'e ikatúva ñakomparti oñondivekuéra corte comercial-pe sapy'aite. Jasy morotĩ remaña mombyrýva che rehe reho Py'atarovágui márõ nde rekevéichaichaite avei Chéicha remuñáva araka'eve, araka'eve jahupyty'ỹva Ndéko che reindy jasy morotĩ maña asymi Ejehykua ko kuñataĩ rokaguy porãme Jasy morotĩ ehesapemi ko che rendag̃ua Añesupe heta ko hovetag̃uýpe, ko hovetag̃uýpe aropurahéita Mba'asy po'ícha che pytéva hovo. pete'ã tema musical ñahendúvo pe introducción-pe oĩngo Los Mágicos de Amor, ajépa aikuaa Julio César mantearã, ajépa don Hernán ñahendumi mbykymi. Ha ojoguái chupe. Sí señor, ñahendúta opurahéi ojejapillátama. Muy bien, gracias don Hernán. Ikyre'ỹ ko miércoles 10 de enero-pe ha mba'éiko aipóva tema musical preferido de la gente ja'e chupe peteĩ tema musical opega he'i ko lo mitã ko'ág̃a la onda joven péicha he'i opega he'i ajépa ogusta la gente-pe unos años atrás ma voi ha ko'ýtepe Julio César ojapoháicha pe estilo-pe opreferi avei la gente. Bueno, ahecha diario-pe ápe mbykymi ikatúva Francisco ápe Nihon Gakko ha ndopytu'úi voi ko'ã gente nde pe cuestión de educación-pe ahecha ñaína Universidad Nihon Gakko inició el nuevo año con defensa de tesis. Pépe jahecha mitãrusu, kuñakarai, karai péicha oñembokatupyryvéva ohóvo, ajépa odefende pe itesis ha mba'e pe ciencias empresariales kuéra umíva rehegua vai. Muy bien, péa katu ha'éma, muy bien. Ha mañami la itesis kuéra ryru, péako un año lento omba'apo hikuái péva ikatu. Gracias Francisco. Francisco Sánchez, ápe oĩ ñanendive avei che resarái aje'i Francisco. Rosaludamos ndorohecháikuri. Bueno, ha jahechami upe rire ág̃a ambue pa'ũme ñamombe'uvéta jaha mba'épa jaguerekovéva noticia, la educación, upéva kore siempre ro este romotenonde porque upéva mante pe ikatu jastudia, jastudia ñande titulomi upe ñamba'apo ha upéva ñaneguenohẽta pe chi'ĩ rekógui ja'éna ichupe, ajépa. Ha, bueno, gracias Fuerza Nihon Gakko-pe avei upéicha ndopytu'úiva hikuái ha oguenohẽ unos cuantos nuevos profesionales upéicha odefendéva itesis avei. Ha al son de Gillo Gómez y los Mensajeros Nativos de Alto jaháta peteĩ corte comercial-pe sapy'aitemi aipóramo ikatu hag̃uáicha ambue pa'ũme roguerekove noticia positiva-pe. Jaha katu aipo'ápe upéicharõ. SNPP, upéva hína pe Servicio Nacional de Promoción Profesional kuéra rehegua, inicia programas de cursos gratuitos. Entonces, pe pehekákena peiképe ke página de SNPP-pe Ha peve pejuhúta hína curso gratuito ha'ekuéra odictátava ja oĩmbaitéma inicia programa de cursos gratuitos he'ívo ñandéve avei. Ha upépe ko ñane rekombo'e hikuái pe mandos medio, salidas laborales inclusive ipya'eva'erã ñamba'apo hag̃uáicha. Peteĩ curso de 3 meses umi ome'ẽ ndéve ha upéi nde certifica hikuái ha upéi ikatúma reho rehekave nde trabajorã oñekotevẽhápe, ajépa de acuerdo mba'épa la reestudia va'ekue repractica va'ekue, ajépa ja'e chupe regueraha va'ekue pe curso. Upe iñimportante, oportunidad de capacitación y desarrollo profesional he'ívo ñandéve avei. Ha mientras ñahendu isombrero memete mba'épa peje, ñamombe'umi ñande ka'ápa mba'e hína pe situación de yerba mate compuesta arco iris jaguerekóva todas las mañanas ápe jakay'u. Che, por ejemplo, ajepokuaa hendýma voi péva pe ka'a rehe, pe especial para mate hína che pe ha'úva pe pyhareve, anís, boldo y manzanilla. Omoĩ porã la ñane estómago, upéicha avei pe mba'éicha umi ñande rye opururupa hína umi yvytu, umi oguenohẽmba voi ñandehegui. Pero venta más boldo oguerekóva, por ejemplo, de 250 gramos, oĩ avei en todos los puntos de venta. Cedrón más burritos buenos, estomacales, ko'ápe ñande py'a, buena digestión jaguereko hag̃ua, té verde más sabor a limón ndaipóri ko faltaba. Completito ningo arco iris ha na'ápe ha'éva peẽme especial para mate, anís, boldo y manzanilla reheve. Pero ya ñamombe'u'arã ko ñacompleta ñaína pe ñamombe'úvo pe cáscara de naranja y jengibre reforzado con catuaba rogue ha upéva peteĩ energizante avei ndañaikotevẽ ko pe mbaretemi extra ja'e chupe, pero ko'ãva lo principal pe ñande py'a oĩ porãvo, jadigeri porãvo, ñane mbaretéta, ñane resãita ha la ruta de la hierba, como siempre arco iris ajépa en todo el país, la ruta de la hierba ja'étaramo oĩna en todos los puntos de venta, upépe nde rejuhúta pe ka'a taha'e ha'éva departamento, ciudad térã compañía, pe lo mismo-nte avei arco iris asociado con la naturaleza, una empresa familiar orgullosamente paraguaya ko 2024-pe, ñande yketére ikatu hag̃uáicha ñande cultura, ñande reko, ñane costumbre, ñande tradición jagueraha oñondivekuéra kay'uhápe. Aguyje arco iris upéicharamo chupekuéra avei ha música paraguaya jajevale por los diferentes intérpretes, diferentes artistas, grupos musicales ñane retãguáva oúva ko Paraguay jere térã katu del interior del país, amo mombyry mombyryvéguio ha umi apytépe oĩ la hermana Caballero oguerútava ñande Oda de un errante, kóicha peteĩ tema musical neporãmba jepéva penemba'erã. Pérez Cardoso, la cuna del arpa, setembrina estancia, tierra del Guairá, desde su San Juan, esta pluma alada, allí entiestada, dulce y celical, bello horizonte, bosques y collados, los ha dibujado, perfil sin rival, laboriosas manos, Pérez Cardoseñas, trabajan, enseñan, fecundo bregan. Y como el Guairá es tan renombrado, que en su huerto y prados miles flores hay, manos del amor, lanzaron sus dardos, flechas incrustadas junto al corazón, envidiable embrague, culmine beldad, luz angelical para los cordajes, se embriagó el errante, porque las morenas, blancas y trigueñas, alearrean. Noelia la infanta, Natalia la reina, alta realeza de esa sociedad, Lupe, Pau y Belén, azules princesas. Aipóva, mbaraka ipúpe péicha omokyrỹivo pe mbarakasã avei, ava grandes requintistas del Paraguay, jaguereko heta ko rubro kóva pegua avei ombopukuaáva. Máiko ipóva hína ñahendumi ko. Es un ángel de la sierra, La mujer cordillerana. Aunque viva entre las piedras. Buen grupo musical, saludomi karai Pascual Vareiro-pe, péva gran requintista, uno de los mejores requintistas jaguerekóva departamento de Cordillera ha Ka'akupépe, saludomi ndéve karai guasu, Rosa María purahéipe, en fin, Valerio ha hi'ã chéve don Pascual oĩ purahéipe, oichoko oguerúva ñandéve Ángel de la Sierra, fuerza a los serranos de Ka'akupe, upéicharamo avei. Gracias don Hernán, ko nde archivo-pe naimo'ãiete oĩha ko'ã mba'e. Había sido nde reñongatupa voi la itaju oro memete la nde nde puraheikuéra ryru ajépa. Bueno, gracias. Jahána Luque-pe, upéicharamo avei Luque-pe jaguereko ñaína la oferta, por supuesto, máva upéva ome'ẽ ñande Comercial Virgen del Rosario mante va'erã niko la patrona de la economía luqueña-pe voi jaikuaa. Sección panificados, aníke nde resái, sección fruterías, lo mismo-nte avei ko'ãva ja'e chupe bazar, sección cárnico, upéva ha'éma pe carnicería-pe, patio de comida, umi ajeguerekopaite ha ha'eháicha peẽme, aníke pende resarái porque oĩ gueteri en vigencia hasta el 22 de enero ko promoción de 40.000 guaraníes de compras guive ñambyaty pe cupón electrónico automáticamente jaike hag̃uáicha pe sorteo oikótava justamente 22 de enero ko arýpe 30 premios de 1 millón de guaraníes ha 10 aguinaldos ojesorteáta aníke nde resarái de mba'ejoguahára Comercial Virgen del Rosario akóinte ñanerarõ con las puertas abiertas ha upéicha con la buena atención Luque-pe mokõi local-pe. Tenonderã Casa Central pe Luque pueblo-pe voi hína upéva opytáva Javier Bogarín entre 14 de Mayo y Moisés Bertoni ha upéi ñahenói hag̃ua jajapo ñane pedido umíva 0986 236 033 ha jahatáramo Cañada San Rafael, Luque-pe avei, Luque távape avei, Coronel Martínez entre Capitán Ifrán y Francisco Parra. Contacto de WhatsApp 0983 518 793, delivery, patio de comida, en fin, la oferta ya mayorista térã minorista, lo mismo-nte avei. Al son de Vergel Luqueño, péicha ñahendúvo aguyje Comercial Virgen del Rosario, la patrona de la economía luqueña. Pe aojeamiéta upe aja hína, jaháta ko ñe'ẽ che cortemíme. Ha aojeamiéta michĩmi aheka aja ñandéve marandu noticia, ambue pa'ũmi ñakompartive va'erã jahávo oñondive. Al son de la buena música paraguaya, corte comercial-pe rohóma sapy'aite. Recuerdo rami ndéve ahejáta Ko che purahéi nde che vallemi Ko che mbaraka ndie romomaiteívo Ha ko yvytúre toñehendumi Che pueblo querido che rohayhuetéva Ndeichagua mokõi ndaipóri voi Con mucho orgullo che amombe'úva Che renói hague ciudad Tovatĩ Ahami ajupi pe cerro ru'ãme Ha upe guive ajesarupi ahechapa. Ndaikuaái ojehúva chéve che ko'ẽnte sapy'a, chéve yverei imposible ndavy'a. Ama'ẽ Paraguaýre che resa mante ikã, ajuségui rohecha Asunción del Paraguay. Aretéma kablamíme aikove ñapytĩmby. Iñañáva tekove che pepóva ndoikũmbi. Noguahẽvai che rendápe peteĩ ára tory. Che pejúva'erã. príncipe del arte, ajépa qué buena voces, ava ñanderejáma Luisito González, una de las mejores voces, primera voz ojaguereko va'ekue amyrỹima Luis González ha Emiliano Remi ogueru ñandéve purahéipe, don Pedro mba'éiko Benítez, ajépa ndive purahéi joyvýpe ha'ekuéra Luis González, los ñahendu los príncipes del arte-pe avei jaháo. Iporãite ko noticia nde he'i pe departamento de Guairápe ha departamento de Guairápe ja'évo gobernación ha gente de salud ofirma hikuái peteĩ convenio ha pe puesto de salud hárupi 24 hora oñeñantende hag̃ua upéva departamento de Guairápe. Mba'éguipa anichéne ha'ekuéra ikatúramo avei los otros departamento ojapo upéicha. Ajépa ja'énte ningo ha la mba'e porã jakopia hague nda'ivaiete voi ajépa. Mba'e vaínteko naiporãi la otro ojapo ha nde ejapóntema avei. Pero ko'ãva gente de salud ha gobernación de Guairá aiporamo puesto de salud hárupi oñeñangareko hag̃ua 24 hora oñomoirũta hikuái oñopytyvõta ha upéva iñinteresante porque la ñande salud ko lo mitã nañanerarõi ñaikotevẽva pe a medianoche rei térã mba'e jarecurrí mante va'erã la puesto de salud kuéra hárupi ha ndaipóriramo piko mba'éicha jajesocorre pya'éta pero aiporamo ha'ekuéra oime oñeha'ãta 24 hora oñangareko hag̃uáicha por la sociedad ja'e chupe pe idepartamento kuérape avei. Muy bien, iporã ko'ã aplauso ha katu péva rapykuéri. Sí, señor Hernán, muy bien. Ha péva la ñande ko sapy'ánte ikatúko la jajojopi'imimi, ñañokarãi'imimi avei la oĩo cosa hendape'ỹ, pero la oĩvo la cosa hendape porã ojejapóva ha cosa buena ojeaplaudí'arã ojapoháicha angete don Hernán, ajépa. Ha péva rapykuéri katu jaha hierba medicinal, hablando de salud, ajépa, hierba medicinales de arco iris ha upépe jajuhu diferente tipo de productos apytépe pe hierba medicinales na'ápe los envasados pyahumie ja'e chupe ramove guaréva jaguereko ñaína ha opaichagua pohã ñane retã ha tetã ambuepeguáva ko jaguereko ñaína ko ñane retãme ndaipóriva ojeguerúva tetã ambue upéva arco iris upéicha oimporta ja'e chupe ogueru otro hendágui katu hag̃uáicha jaguereko avei ñande ñañangareko hag̃uáicha ñande salud rehe ha pépe la los pohã ñana envasado por arco iris jahecha este día karai director he'ise eñe'ẽmína hibisco rehe pe'ángo sa'i ñahendu ajépa ha mba'épa hína la hibisco ndapépe jahecha pe ta'angápe ha ãva arco iris he'ívo hese Ha'e hína para estimular el apetito, sapy'ánte ku nañandejuruhevéi, nañandevare'ái péicha ha jakaru arãngo, ajépa ikatu hag̃uáicha ñanembarete. Entonces, umívape g̃uarã para estimular el apetito ha avei para problema respiratorio, por ejemplo, resfriado térã alguna, algún catarro péicha jaguereko ndo'aséi voi hína, gastritis-pe g̃uarã lo mitã pehendúke, gastritis péa heta tapicha opadeséva. Entonces, hibisco ja'u va'erã ichupe. Térã katu como laxante suave he'ívo ñandéve ha'e peteĩ diurético ha problema de trastorno circulatorio he'i chupe iporãite ko mba'e nde. Ha pe hibisco ha'e peteĩ planta, peteĩ yvoty, péicha pe isemilla ojegueru ñandéve ha upéva oimporta tetã ambuégui arco iris para la clientela ha upekuéronte oñeñangareko hag̃ua por la salud de la sociedad paraguaya. Arco iris upéicha ogueru ñandéve hibisco ha péva rire. Muchas gracias. Ja'évo jahasáta condimentos y especias rehe ñañemongetami upéva ára ha ára. Ãva ha'éina mba'éiko ja'e chupe umi elemento necesario para la comida, para la cocina de la ama de casa. Entonces ndofaltái va'erã pe ñande rogapýpe ko'ýte productos arco iris, condimento y especias, línea de té, línea de salsa, línea de sal, opaichaguáva jaguereko jaína aiporamo avei. Ikatu hag̃uáicha este oiméramo para diferente tipo de carne ajépa pe jahecha ñaína umi salsa ha juky niko upéichante avei oĩmba voi upépe umi sal condimentada ha mba'e térã sal tradicional kuéra avei. Línea de desayuno y de merienda-pe jaikétaramo, jahecháma mate cocido Don Fernando, yerba mate tradicional, jahecha soja torrada, café de soja, jaguereko upéi iguýpevénte avei hína pe saborizadores de carne, para todo tipo de carne. Ha upéi comida tradicional ñande estiloitépe ja'u hag̃ua kumanda, kumanda kesu, ja'u hag̃ua la kumanda ipokue, kumanda garrón, térã locro, locrillo jaguerekónte avei. Ha upéi ani ejepreokupa, aramirõ oĩna de mandioca ha oĩ avei harina de maíz, ja'e chupe upe almidón de maíz ha jaha rei hese. Péva ha'e alguno de los productos rire amombe'use ndéve hína Avei Agroalimentos Sociedad Anónima ha'e upéva pe Grupo Arco Iris adherido, ajépa Santo Remedio héra iproducto. Entonces upépe jaguereko avei pe pohã ojehe'apyre ojuehe, péva mezcla exclusiva de pohã ñana antiparasitario, problema hepático, ha ndoguapýirõ nde tembi'u rekaru ha nde py'apohyipa. Upépe ha'e digestivo uno, dos y tres opciones jaguereko. Sedante natural, jaguereko colesterol jatrata hag̃ua, adelgazante he'i ñandéve térã avei ha'e haguéicha nde antiparasitario ha upekuévonte avei azúcar en la sangre, upéva ha'e diabetes, umíva jatra oĩmbaite Santo Remedio hérape he'ipáma ñandéve ñanemongueráta katuete avei. Agroalimentos, Sociedad Anónima, Grupo Arco Iris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya, 2024. Ñande ykére completo ojepytaso ha ohóta ñanendive avei. Kóina ápe las hermanas Caballero katu ningo yvága renda héra peteĩ tema. Ajépa mba'épa peje jejapysakami hesekuéra ha upéko ñamaña jahecha jadisfruta ko tema musical ogueru ñandéve ka'y'uhápe ko árape hikuái. Yvága renda ku Tupã jopói oĩta mokõi mbohapy ndaipóri heta mangore verapy ko'ẽ hesakã je'o che táva San Juan. Kujegua retã ha Isla Maleta ko'ã myerakuã Fretes ha Jire Kuchamame pure arapy roho Yvyraty Sisul ha Paso Naranja. Carmeliota supa pipeña syva rudia javerõ tove tomboku xoxo kirirĩ ibandoneón diarquindi oime oguapy jovái. Entujarure Galarza-mare Gocolman Melgarejo Alegre Jajero iñacordeón Benítez Villalba pejupe hekýi ñamba'emboku. Kotimbo chorizo javati burriño topupu tojy chataka arroz mandi'o mimói hykue sesiriki ñane rembi'u ko ndaijojahái. Peju javy'a jakaru ja'u ñane mba'ete ajepokuaa anike opa araka'eve saseire ae arupi opyta. Ha kay'u aína, aipyte ko aína che ka'ay. Péicha mante ko ha'ete ko pe ka'ay ñanembyetia'eve voi nde lo que nde raka'e la ñande ypykuéra ha umíva niko ko'ã tradición, ko'ã costumbre opyta ñandéve pe pyhareve pe chupekuéra g̃uarã peteĩ ritual va'ekue pe jekay'u pe pyhareve ajépa ha ko'ýte pohã avei la ka'a ajépa. Ha ñahendu aipo tema musical jaju otro tema yvága rendágui avei hi'ã che opáma hína ñane programa ko este día gua, pero lo mismo nde apu'ãta amboguejy kóva ha ojojaite opa la ñande ka'ay ajépa ñane programa ndi. Ha Martini Teresa, felicidades mante, aiporã roikuaa ko árape 48 años ombojoaju hague hikuái hekove aje. Felicidades, se merecen la pinta. A 2 años de boda de oro oĩ hikuái nde bárbaro, ajépa. Jaguerohory va'erã tiempo-pe, jaguerohory va'erã tiempo péicha tapicha ojoayhu añetéva ha 48 años ojepytaso ojoykére hikuái. Luque Morakuépe, ha ave Cristian Méndez, licenciado Méndez, ñande productor, osaludami chupekuéra avei ha ivallepe oĩngo, ajépa. Martín y Teresa, pues son muchas gracias peẽme g̃uarã ha jaseíke jaha hese jafesteja boda de oro, así es que Avio kay'uhápe peteĩ ñañuã pojopy peẽme g̃uarã a la pareja upéicharamo avei. Kóina ápe, rohejáta. hag̃ua ñane rembiapo ko ára peguáva ko miércoles 10 de enero pe ñaimévo, ko'ẽramo las 4:30 oñekompromete peẽme ñaime jeytaha SNT ka'y'uhápe rupive. Entonces tapehasa porã ha oimévo vacacionamíva hína, upéicha con mucho cuidado jaha ha upéi jajevy porã hag̃uáicha ñane tapỹime. Hasta mañana, aguyjémante. Me voy llegando a mi villa de mi suelito adorado. Lo anhelé tantas veces, volver de nuevo hasta aquí. Primero llego a los Domínguez, luego me iré lo de Cabrera. Y entre saludo y saludos, por fin mi gente abrazaré. Y allá hallaré amigos musiqueros, juntos haremos farra canapé. Comeré el asado de Don Ka'y'uhápe fue una presentación de Arcoiris, una empresa familiar orgullosamente paraguaya. Comercial Virgen del Rosario SRL, patrona de la economía luqueña.